Ternyata engka ciddi walli tau panrita loppo dan sangat dikagumi. Mattangangngi massempajang penni, nengka malaeka'e no langsung napodang, "Hai fulan, pajaini massempajangnge." Naseng magai? Naseng wita asemmu engka ku ilaleng neraka. Pajaini, namo massempajang ko de to mutama suruga, ke asemmu ku ilaleng neraka. Namamu tercatat di dalam neraka. Jadi aja na massempajang, pappisauni. Manennengi malaeka'e mita tuli massempajang, ji napodang. Kada pappisau bawanni, pak tetta ko tama ranaka. Aga jawabanna iye? Naseng, "Ai, tennia suruga siba naraka wassempajangeng, kene tennia parentana Puang Allah Ta'ala de ujamai." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," kene tennia iyaro bawang ro mancaji dasar, de wassempajang. Iya ko suruga mi na naraka, tennia Puang iya tu, anu napancaji mi Puangnge, makhluk mi iya tu. Tennia makhluk e wonroi wakkasiwiang. Takkajenna malaeka'e. Rewe kagum melihat apa yang disampaikan orang ini. Sisenna rewe naitai asenna lette lokko suruga. Tassila malaeka'e. Sehingga dia bertanya di alam malakut, "Ya Rob, eh Puang, magi nengka tapalette asenna?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya malakai, wahai malaikatku, inna rahmati taglibu ghadabi. Iya pammaseku yase inaiya caiku." Jadi namo maga dosana tauwe ko toba mui, natarima Puang Allah Ta'ala. Mabbaja balei na amis, iya ko meki paja makennye agagae, ibissai sara iya senna, inna a'taina ibacangi pada air terakhir yang dipakai mencuci. Engka aga-aga melo ipabbenni ciaki ko mawarei, tabacangi inna a'taina nappa tatongko pala lima, nappa tatutu, insya Allah de namawari atu. Yakka nanre de namanasu, talengi pejje tabacangi inna a'taina, tapalenna okki ase'na, manasu iyatu. Ini penting, saya pernah dapat satu hadis dalam kitab Sunan Ad-Darimi. Itu menjelaskan beberapa kaidah sebenarnya dilakukan oleh Nabi. Ternyata okiro monro paddoangeng-paddoangeng mega. Termasuk sitongenna makai gatu, Pak, Bu, agaga ko ri laleng. Ilmu itu luar biasa. Makanya ro anakta usahakangi natuntu paddissengeng agama. Magai, iyamitu tarennungeng. Modala'ta ko tu. Matei matu, iya tu anana'e magguru, iya tu anana'e napake paddissengenna pasti tuli massolo tamo kidi. Mengalir terus pahalanya. Makanya tau maupa iya tu engkai wijanna. De wakkeda macilakai tau degai wijanna, makkeda tau maupa engkai wijanna. Iyapi degaga wijanna, sappaki anana tapassikolai, tabantui pakkapala'e massikola, magai. Iyako madosa tu anana'e dega tanggung jawabta, tapi iyako madecengi narenrengi matu tama suruga. Namaka nyameng, Pak, pakkapala korabanna tasappa, taongkosoki setiap bulan. Maga mani de najelloki matu ko suri monri makkeda alena mungkosoki wettukku makkapala paccura toka tama suruga. Nah, maka gampang. Iyatu ampai lalangnge lao suruga maka sagena, Pak. Maka sagena. Paccara maetomi atu manna ripacipiri lalangnge tama suruga. Ya. Maka sagena lalangnge tama suruga, maka je lomo. Engka lalo narampe Nabitta, nigi-nigi baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat. Siapa yang membaca Allahumma ajirni minan nar akkatellu, maka Nabitta naraka tutui pintunna. Tamamopa katae ko tattutui pintunna naraka. Dena. Iyantu ampai ko pura massempajang imangnge nabaca itu, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Nappa nabaca, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus." Magi dibaca iyaro? Nasaba sininna kekurangangnge ri lalenna ibadae, paringngerang okko maneng itu illau passukkuna. Iya, engka maneng tu dasarna. Maega sapa doang, Pak, Bu, tapi de napatama manengi tau panrita koro, napitte mi kega paling makanja. Itu apa engka tu? De engka maneng ko kame lengka je. Yang penting melo moki magguruiwi. Melo moki mamalkangi. Engka. Hadis saya itu. Nabitta. Engka tana maka keddo, wettunna di perang Khandaq. Nakeani sahabat iyaro tanae gundukan tana maka keddo. De namelo reppa. Makkedai Nabitta, "Bacakan basmalah tiga kali." Bismillaiwi akkatellu, nappa mucampa iyatu tanae, nappa mukea. Nabacai bismillah sahabat akkatellu, langsung buru iyaro tanaero. Aga maknana? Iya ko engka anana liwe keddona, engka ati cia mattuju, ikarawai ulunna nanae nappai bismillah akkatellu. Termasuk namo tana, tanae lagi tennia makkedae tanami he. Itulah yang dipakai ulama. Itu ada hadisnya. Termasuk lakkaitta ko makeddoi. Bismillah aga ibaca. Ah, iyami tu mawatang. Apa iyaro bismillah mega-ega 24, kato makkeda 27. Mega-ega rupanna tu bismillah. De nasiddimi. Jadi biasa iyami simpel iyala bismillahirrahmanirrahim. Ah, iya maneng miro. Padahal tidak semua. Meki matinro bismillah. To? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Maega tu, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Bismillahi masya Allah la quwwata illa billah. Tapala maneng mero? Hah? Dek. Nah, kehe paddissengeng ya, Bu, ya. Iya ko to moto, ko to melo massempajang penni atau massempajang subuh. Liuki to, pole ko tinrota, motoki, aja ta langsung salai onronge, tudangi jolo konro tinrota. Nappa giling mitai keluargata. Lakkaittagi, langsung baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Gilingi mitai anakta, tabacai, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Sebenarnya ini doa ibaca akkapitu narekko mangaribi, akkapitu narekko subuh. Doa ini. Tapi de nokkoro bawang onronna ibaca. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca doa ini, maka dia menitip diri keluarganya dan dirinya dengan hartanya kepada Allah. Jadi, iya kongka lakkai maderri kedo sala, iya motu ibacangi. Apa iya tu biasa, Pak, Bu, sandala mi ninnau tauwe. Ulaweng ninnau tauwe. Iya makkokkoe namo lakkai ninnau toni tauwe. Tajagai laloi lakkaitta, Pak. Mega tu pangalakkai. Iya. Makkotoro sibalikanna, mega to pangabaine. Pak, iya tu nangka pangalakkai, engka tona pangabaine. Iyanatu ampai nappagguruangeng Nabitta baca doa ini. Bismillahi ala nafsi. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, upasanrei aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku lokko ridi Puang. Nah, iyanatu nakkeda tau panritae, onrong manitip harta diri dan keluarga paling aman okko Puang Allah Ta'ala. Jaji ero Puang Allah Ta'ala nasuromi sarahkangi lokko naiya, naiya murusukakko. Tapi pekko cara sarahkangi, mesti ipodangi Puang Allah Ta'ala, "Bismillahi ala nafsi." Eh Puangnge, aleku he. Wa mali, eh Puang, waramparakku he. Wa ahli, keluargaku, wija-wijakku Puangnge. Okkomi tu idi lau pangolo. Alena pammurusukangngi. Iyatu ampai tau panritae na purana nabaca, iyatu de najampangi, goncing motoro'na aganna ko mai de najampangi. Nasaba de na Puang Allah Ta'ala monroi titipi. Demi nacocok to mabbua sewa tongeng. Narekko de namakanja keyakinangnge. Iya ko sitengnga-tengnga mi naseng meka mitai. Ini penting. Tapahang ya, bedakan itu. Makanya, iya tu ketakwaangnge bertingkat. Padami wettu nengka iya corona itu bertingkat itu. Engka tau naseng degaga iya tu makkoa. Engka to makkeda engka, tapi hati-hati menggunakan, dia menggunakan masker. Engka to bingung, issa kadang engka gaje de gaga. Ini. Makanya sebenarnya kehidupan begitu. Jadi polokkomi tu, tapi upasangi, de tu gaga lasa lette. Ndak ada. Penyakit menular itu tidak ada. Yang ada adalah jin yang memindahkan penyakit. Jaji, de tu gaga lasa lette narekko tania ji bawai. Iya ku iya tu lasae melo mallala de. Tapi jinlah yang memindahkan. Iyatu ampai narekko doa tolak penyakit, itu adalah doa tolak jin. Makkitu sitongenna. Itu. Iyatu ampai, Bu, Pak, parelluki matike. Makkeda iyatu ampai ko meki matinro engka paddoangeng, meloki manre engka paddoangeng, nasaba dari situ kadang masuk penyakit. Meloki minung engka paddoangeng. Tapi engka tu makanja ladde, aga jenne. Saya punya ilmu ini dengan wudu, Pak, Bu. Polokko gurutta. Makanya Bilal itu tidak pernah lepas dari wudu. Iya narusak jenne'na, majjenne si. Dan setiap pura majjenne, massempajang sunna jenne i dua rakang. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Eh Bilal, aga mujama-jama, manengka wangkalinga oni sandala'mu ki lalenna suruga?" Makkedai Bilal, "Nangka muajje, deje. Engka muajje ya Rasulullah." Nakkeda Nabitta, "De, saya mendengarkan bunyi sandalmu di dalam surga. Pasti engka amalan khusus." Nasappa Bilal, iyaro napau. "Iya, iya Rasulullah, iya ko rusak jenne'ku langsung majjenne pemeng, dan setiap selesai berwudu, massempajang sunna jenne ka dua rakang." Tappa makkeda Nabitta, "Oh, tama memang ko suruga." Itu. Jadi engko katamu le pannennungengngi se suruga iya tu. Tapi marajing-rajing iya. Marajing-rajing, apa talaten patauwe. Iya ko kui masigi e wedding sa, tapi iya ko kui pasae. Itu, iya marajing-rajing iya, jama-jamang. Makanya idi tau pensiun e na, de na talao makkantoro, purani mangabdi, masigi mani tonrong, tapannennungenni e. Ya, narusak si jenne, tak jenne siki. Kemudian, kepaddissengeng, saya akan kasih ke anak-anak juga. Nah, sadia. Iyaro gurutta biasa ka napaseng, makkeda iyatu jenne e na malaeka. Iyatu jenne e malaeka. Iyatu ampai ko melo i cemme tauwe, isuroi majjenne, nasaba wedding engka jing okko tuwae e supaya de natama ko watakkalemu. Maka disuruh berwudu sebelum mandi. Jadi, sebelum berhubungan te isuruh ti majjenne supaya jin tidak mengganggu pada saat berhubungan. Jadi, sebelum manre isuruhki majjenne supaya jin tidak masuk di dalam makanan. Jadi, iya ko melo ite jokka, lao magguru paddisseng agama, ajjenne ko, magai, supaya engkau tidak diganggu jin pada saat belajar. Gitu. Tapi engka barakka'na jenne e leang. Nataba okkomiro. Itu Jenderal Sudirman, hera Balanda. Makkeda pekko carana ya jenderal e, dena nallaleng malasa itandu matteru, itandu bani okko pasukanna. Tapi iya ko massu i pole markasna, lo mammusu dena keni runtu. Padahal iya ko engka laporan makkeda engkani tu massu iya nola, itajeng okko Balanda ko lalengnge dena keni runtu. Maka tidak ada sejarahnya Jenderal Sudirman itu dihadang. Itanai Balanda makkutana, "Aga mupake?" Aga naseng Jenderal Sudirman, "Semua satu pasukanku dengan saya tidak pernah lepas dari wudu." Lau pasikennai sibaha desa, makkedai Nabitta, "Berwudulah kalian sebelum ke masjid." Nappa ita sejarah, degaga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang subuh dihadang oleh Yahudi. Padahal engka mallala sampai 3 jam pole bolana nappa lettu masigi. Dega sejarahna lai hadang okko Yahudie Nasaranie narekko laowi massempajang ni runtu ko lalengnge, tidak pernah. Tasappai gare sejarahna. Engkaga sejarahna sahabatna Nabitta lao massempajang kemudian dihadang? Tidak ada. Padahal jokka subuh lao massempajang subuh. Tapi tidak ada. Magai? Ternyata okki jenne. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu jenne'e salau polokko tau majae ateka'na. Iyatu ampai ko meki tama pasai, suroi majjenne. Tapi engka lebbi makanja. Kega? Upake iya, Pak, Bu. Tapi alhamdulillah jaji. Mudah-mudahan ini hanya keberkahan wudu. Kega. Iya ko engka kampung melo ulaui uterlambat, majjenneka. Pesanna gurutta, misalna meka lao Sengkang, nokko ka Sidrap monro, ko bolae. Jaraknya dari sini 87 kilo, dari Kulo sampai ke Sengkang kota. Iya ko witai makkedai normalna, de naudapi. Majjenne na tu, purapa majjenne, nappa millau doang. Po barakka'na iya jenne e, tapalettu ka tepat waktu. Iyami lau yakini tongengngi wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco. Gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, sudah hampir jam 8 saya masih di Kulo, Sidrap. Saya tiba di Makassar itu pas jam 9.45. Mamotoroka, de wangoto kene, mangotoka de udapi. Jadi, melo tette 8, usalaiwi Kulo, tapi memang saya setelah berwudu langsung millau doang. Puang, tapalettuka sebelum tette 10. Karena menurut informasi, gurutta icemme jam 10. Karena disolatkan di Masjid Raya. Jadi makkeda, "Puang, tapalettuka tette 10, sebelum jam 10." Dua mi bawang onroi leppang. Yang pertama, ko kiburu'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya singgah di situ bacakan Fatihah, kemudian willaui barakka'na makkeda ka walli. Saya minta, "Puang, barakka'na iya walliewe, usahakangi, yang penting wedding ukarawa gurutta." Kemudian lanjut, saya tiba di kedai Hikmah itu, yang perbatasan Maros, leppa bawang ma minum, ambil air minum, kemudian lanjut perjalanan. Jadi saya itu cuma 1 jam lebih dari Sidrap, tiba di Kelapa Tiga, Makassar. Tapi de to seddi malessi. Dan dua kali saya lakukan. Satu kali ketika dipanggil khutbah di Masjid Modern Kurir Langit okko Berru, tette 11 ni wengka mopa ko Kulo, wallupaiwi makkeda engka jadwalku ko Berru. Itu pas Berru kota sebelum masuk dapat Islamic Center, di situ ada jembatan kecil, di situ belok kanan masuk. Ke masigi okko tilala makanja lada. Namanya Masjid Modern Kurir Langit. Sininna Pak Jumae manre esso maneng okkoro. Jadi, itu prasmanan. Jadi, setiap hari Jumat makan gratis. Degaga bola manokkoro, tapi maega Pak Jumana. Sebab orang-orang dari kota itu masuk. Dan itu masjid 0 rupiah saldonya. Tapi magai, ya kongka bola tau kasiasi nabangung. Nale bantuan dari uang, tania di masigi, memang ditulis di situ. Ini untuk infak tunai, ini untuk barakah Jumat, ini untuk zakat, ini untuk anak yatim, ini untuk pondok pesantren. Jadi makkeda ko napatame to ke pesantrengnge, nabawangi pesantrengnge. Ya ko ku infak tunai, ya naro napake bangungi untuk masyarakat yang tidak mampu. Jadi itu pengelolaannya luar biasa. Nolli ka lao makkatobba, tette 11 tuli engka mopa ko bola, Pak, wallupaiwi, makkeda engka jadwalku koro. Setelah saya lihat, teppengkai mattelepon, nakkeda posisitta di mana, makkedaka engka mopa ko Sidrap. Dan itu naik mobil, dewa motor. Saya bawa mobil. Alhamdulillah, saya bisa tiba itu 5 menit sebelum jam 12. Pare-pare mi biasa wola sijang. Tapi ini sampai Barru kota. Tapi engka barakka'na ulolongeng. Saya pegang setir, lawitai jakku, de nalari jangnge. Leppang memetto. Udapi mani Barru kota, nappa luppa jarungnge. Jadi makkedaka, iyana namassu gurutta. Makkeda engka tu tau millau doang tetap diperjalankan, hanya waktu yang ditahan oleh Allah. Ternyata iyanaro hakikinna makkeda gurutta, iyatu jenne'na malaika. Kenapa Nabi dicuci sebelum di Isra Mi'rajkan? Kenapa Nabi dikasih air Zamzam? Karena di situ ada hikmah. Iya hakiki sitongenna, tapi ini bisa disederhanakan maknanya supaya tapahangi makkeda iyatu jenne'e yang nggak biasa, tapi engka hakiki ilalenna kada deni risseng. Saya yakini betul itu, Pak Bu. Dan aga barakka'na, wettunna mate gurutta Kiai Haji Abdurrahman, wettunna mate gurutta Kiai Haji Sanusi Baco, laitutu tangae, Ditutup rapat, tidak boleh masuk. Profesor saja dipanggil satu-satu. Tapi pas siakka gurutta, tabbukka tangae, saya langsung masuk. Jadi saya sangat bersyukur, mappammula icemme gurutta saya ada di situ, dikafani, kemudian disolati pertama sampai dimasukkan ke dalam lahat, saya tidak pernah lepas. Selalu ikut di ambulansnya di atas. Jadi tuli wakkatenni gurutta gangkai patama kalabbong. Makkedaka, itu barakka'na tau panrita. Itu luar biasa. Jadi saya hanya berdoa. Sebab tidak ada yang tahu. Yang ada di dalam itu cuma anaknya dengan saudaranya satu. Kemudian ada menantunya satu, kemudian ada satu saya tidak kenal. Iyamiro sibawa sapiri. Tapi setiap onro rajinna, iya ko nadapi wettunna ko Masjid Raya, kenapa saya bisa masuk di bawah keranda? Pasi palenna gurutta engka ka ko sedeppena. Jadi itu ampai makkeda iya ko Puang Allah Ta'ala memudahkan siddi aga-aga. Ternyata luar biasa itu, Pak Bu. Di situ saya yakini betul. Nasaba mabbuang sewa memang to makkeda de. Yang penting ukarawai gurutta. Ini makanya anak-anak yang sekolah di pesantren itu yang pokok sitongenna. Aja na to massarassi bajenne, ko meloki lolongeng barakka. Itu jenne luar biasa, Bu. Ini penting saya sampaikan. Padahal ini amalan sehari-hari. Tapi magi jenne sitongenna, ternyata di dalamnya ada nur yang luar biasa. Jadi ini cerita yang saya sampaikan, aja takkada sebagai kebanggaan, tidak. Melo mapannessai makkada sitongenna, aga narampe tau panrita yang dianggap rahasia dulu, sebenarnya itu memang ada. Cuma kasat mata kada de nirisseng. Namu iya de to yakini mani makkada, oh, ternyata lari lokkui. Jadi ini penting saya sampaikan. Maderri bola, Pak, Sengkang Sidrap di sini hanya 32 menit. Itu 80 kilo lebih. Kemarin saya ke Bone juga terlambat bisa. Itu jenne barakka'na. Tapi mabbala memang tokki aga. Mabbalaki. Jadi, itu. Jadi, memang berserah diri penting. Tapi bersandar kepada amalia itu penting. Itu ampai, Bu, meki lao pasae, ko ciaki makkada ja kamma nengka tau kocci aga-aga kong kamaga ajenneki. Karena berwudu itu didampingi oleh malaikat. Iyanatu nakkada gurutta, biasa kita nai. Niga tasibawang engka. Iyako makkedai caleleku atau cadiddikku, berarti dia tidak ada wudu. Tapi iyako engka tu jenne'na makkeda, insya Allah engka mo malaikatna Puang Allah Ta'ala. Berarti engka jenne'na itu. Itu bedanya. Jadi saya pelajari itu, Pak Bu. Jadi engka memang tu. Jadi tu nakkeda gurutta, iyako engka ko maja makkeda cadiddikku, caleleku aja. Selama engka jenne'mu ada malaikat yang mendampingi. Yakin makkeda tuli engka. Yopu idi makkedaki cadiddikku. Onro tona namo lampu to mi sato setang. Hei, anu nakapang. Hei, wai. Nah, ini kenapa? Karena kita tidak yakin bahwa ada malaikat yang menjaga. Nengka hadam, Pak, engka karin. Karin itu kan ada dua, ada dari jin, ada dari malaikat. Ada. Ya, ko jin, karin malaikat itu kan itu yang membantu. Aja tamaselang, iya ko iya tu nayakini tau panrita de demi titai. Apa majako titai? Iya ko titai iya tu karinta malah sauluki pada kita jangangnge. Lese, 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 meka tudang. Lese, lese, oh, isako kute, pelaba kae. Begitu. Iyanatu nangka gurutta biasa tembus e pakkitanna, lai bukkarengnge kasap okko Puang Allah Ta'ala maderri manenna yasengngi tau jangang. Padahal de, engkami jin pole. Sejarahna itu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle manessa. Ketika Ustaz Saparuddin Latif mungkin pernah datang ke sini. Ustaz Saparuddin Latif melo lo luar negeri massikola. Pesawat janjian jam 1 siang. Naluttu ko Juppanda lo luar negeri. Tapi millau permisi ko gurutta mappammulai ele nalao mangolo de nengka niatteki. Pura mani loro nappa yatteki. Aga naseng Ustaz Saparuddin Latif? Iya ko de namette gurutta de ujokka. Taroni laba maneng tau. Karena tiket jam 1. Tapi purai massempajang loro tauwe, nappai gili gurutta podang. Makkeda, "Aga tu, Nak?" Padahal mappammula ele nengka. Iya ko tau makunru pahang, naseng tau pagajana ilaui bolana de natte-teki. Pura mani nakkeda gurutta, Iya tu nampai dewa wako ada nasaba engka manengi tau panritae situdangeng. Padahal degaga nita. Engkai gurutta pole Sengkang, engkai gurutta pole Parepare, engkai pole Bone, engka manengi sipulung. Jadi iyaro jolo wewa sipabbicara, selesai massalae, nappa wewa ko ada. Nappa napodang, iyatu tiketmu tette 1, tapi de naluttu kappala'e ko de natette 5 rebeng. Jokkano. Dalai pesawat sampai jam 5 sore baru terbang. Lettu tomani gurutta Saparuddin Latif di bandara. Coba, ku barakka'na tau panrita itu. Tapi de nirulle tangi ero ko tau de namakanja keyakinanna. Ya natama tuli dite, "Wah, tette 1 je, ah, jadi namate salai bawa." Ah, di sini bedanya. Gitu. Jadi engka memang totu aga-aga di luar dari kaidah. Gitu. Jadi ini penting. Makanya, itu ampai ko tollo bolana gurutta, gurutta yang ada di Sengkang, tau panrita, tollo bolana, ko de nattekiki ulama yang kasaf aja tamasessa. Magai, kemungkinan engka tamunna leang. Dan itu saya sampaikan karena itu ulama rasakan yang memang tembus ke situ. Tapi ya ko tau biasa nasemi tau jangeng. Dari mana nak bawang? Tania balinna bicarai, iya mabbicara, engka tona iya mabbicara. Itu karena dia kasyaf. Nasaba magai, Imam Abu Hanifah pernah dibukakan oleh Allah tabir penglihatan. Imam Malik makkoto. Imam Malik sampai-sampai de nasalai bolana selama 1 minggu magai. Naisseng maneng tau madosa. Iyanatu ampai gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, guru Sakumpul Martapura, itanai, magi tattole, magi tappelo, aga naseng, iya ko de wattole, wisseng maneng dosamu. Untuk menutup itu saya merokok. Gitu. Jadi itu guru saya ini. Jadi di luar ini, Pak Bu, saliweng. Magai. Nasaba ternyata tau panrita, amalan sunnahnya kuat sehingga Allah berikan keistimewaan itu karena cintanya kepada Nabi. Jadi lettu makkokkoatu, Pak Bu, ko tau matanre pappojinna lao ri Nabitta dengan menjalankan sunnah-sunnah Nabi, maka Allah pasti angkat, angkat, angkat bertahap. Kadang lisannya adalah apa yang dia sampaikan maderri de nalakkalengnge, tapi justru nanti terbukti di kemudian hari. Magai, apa iya tu wallie maddupa-dupang. Engka yaleng kelebihan mulle missengngi peristiwa yang akan datang, engka yaleng kelebihan nisseng maneng gunana sewwa-sewwae, iyatu ampai engka tau panrita makkeda iya gunana akkoa gunana iya. Iya daung-daungnge akkoa gunana. Iya aya'e wedding ibaca makkoe. Ko ibaca sipolo nappa iya yala sipolo ya makkoa gunana. Karena memang itu Allah berikan ilmu di situ. Jaji paddissengeng manemmu iya tu, Pak Bu. Nah, iya penting sampaikan. Jadi di ibu-ibu e, sitongenna makkuye. Namotu anu cedde'mi, istilahnya ibadah sunnah, yang penting tulle pannennungeng. Okkomi tu monro, istiqamahnya penting. Sempajang sunat duha, yang penting istiqamah. Aja takkadang kepinrengnge melo iwaja, ya madduha si. Ya ko leppa sinrenna, paja si. Ento, ya minoto mattahaju ko maccanringi lakkainna. Ya ko normal si, paja si. Tidak. Lakukan ibadah memang karena cinta kepada Allah, jangan karena hanya mengejar dunia. Aja na iyaro pokok. Tapi perlu dilatih lebih awal. Apa engka tau ijancipi pahala nappa melo majjama. Kami to nak guru makkotu. Ipoda kadang karo je pala lao mucee, walekko 100 sebbu. Ya ko de nipoda de nalao. Engka tau makkotu, engka pegawai makkotu. Atau sure kadang karo jo pala mucee tappa makkeda siaga jinna. Engka to tau de nipoda najamai. Ah, makko matitu sitongenna sellengnge. Iyatu ampe ku ilalenna agamata, engka tau ipoda memang, siapa yang melaksanakan begini pahalanya. Orang yang melaksanakan ini begini pahalanya. Apa engka memang to tau deana mejjamai ko de gappalanna. Ipodangi. Itu padahal ada yang lebih tinggi. Narekko engka anak guru tuli majjama, majjama de nisuro, ya nengka siagaga napigau sino untuk mappadeceng, maka punggawana iyatu maderri malengi bonus. Makkuani tu lebba'ni to tau panritae, de'e nalellung pahala, tapi aga pale nalellung? Pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai kita cari rahmat Allah, pasti dikasih yang lebih. Nah, tapahanni? Tapi engka penting, podangi untuk anak-anak. Juga ini anak sekolah. Sibawa tau makanja agamana. Aga? Engka kisah, Pak, Bu, ini kisah saya dapat di buku Karamatul Aulia. Ternyata engka ciddi walli tau panrita loppo dan sangat dikagumi. Mattangangngi massempajang penni, nengka malaeka'e no langsung napodang, "Hai fulan, pajaini massempajangnge." Naseng magai? Naseng wita asemmu engka ku ilaleng naraka. Pajaini, namo massempajang ko de to mutama suruga, ke asemmu ku ilaleng naraka. Namamu tercatat di dalam neraka. Jadi aja na massempajang, pappisauni. Manennengi malaeka'e mita tuli massempajang ji napodang. Kada pappisau bawanni, pak tetta ko tama ranaka. Aga jawabanna iye? Naseng, "Ai, tennia suruga siba naraka wassempajangeng, kene tennia parentana Puang Allah Ta'ala de ujamai." Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun," kene tennia iyaro bawang ro mancaji dasar, de wassempajang. Iya ko suruga mi na naraka, tennia Puang iya tu, anu napancaji mi Puangnge, makhluk mi iya tu. Tennia makhluk e wonroi wakkasiwiang. Takkajenna malaeka'e. Rewe kagum melihat apa yang disampaikan orang ini. Sisenna rewe naitai asenna lette lokko suruga. Tassila malaeka'e. Sehingga dia bertanya di alam malakut, "Ya Rob, eh Puang, magi nengka tapalette asenna?" Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya malakat, wahai malaikatku, inna rahmati taglibu ghadabi. Iya pammaseku yase inaiya caiku." Jadi namo maga dosana tauwe ko toba mui, natarima Puang Allah Ta'ala. Berkat ibadahnya yang ikhlas, saya pindahkan dia ke dalam surga. Itulah takdir. Tapi rewe sia malaeka'e massempajang subunna. Itu kan sempajang pennionna, sanna pura massempajang subuh, rewe podangi, "Eh, Pulan, assempajang no. Engkani asemmu ku suruga." Naseng tennia iya tu urusu. Tennia urusakke tu. Mammekkomi malaeka'e, meloi madde malaeka'e naseng jolo-joloe. Meka tanaiko. Maga memengngi nengka sekko ko naraka. Napodangi, "Jolo-jolo, ajo murewe, meka tanaiko. Maga memengngi nengka sekko ko naraka." Makkeda, "Dega muingngerangi." Dalam riwayat itu ada dua. Dega muingngerangi, ada mengatakan 28 tahun yang lalu. Di lain riwayat mengatakan 38 tahun yang lalu. Wallahu a'lam di mana. Yang jelasnya, ulama banyak menggunakan 28 tahun yang lalu. Dega pe naseng muingngerangi 28 taung labe'e, purako massempajang subuh. Muliu-liu okko yase'na sujjadammu. Museddingngi indo'mu mallaleng pole ri kamara'na, lao ri kamara'mu. Tapi muissengngi makkeda melo'i suroka lao mala wai, sehingga muajjai matinroe. Muajjai matinroe. Nabukkai tange'e indo'mu, naitako makkapajjang, nayakini makkeda matinroi anakku matakko pura massempajang, de nasuroko, alena lao mala wai. Macai Puang Allah Ta'ala karena engkau mengelabui ibumu. Iyanaro passabareng naengka asemmu ki lalenna naraka. Bayangkan, Pak. Ini yang bahaya sekarang. Maka ega tau makanja ekonominna, maga komai makanja, takkalupa lokko indo'na. Padahal de namacai indo'na. De, aga pe napigau? Najjami matinroe. Apa nasa iya ko naite mella matakku nasuro alo mala wae. Jaji najjai matinroe. Ibunya tidak marah, justru kasihan melihat anaknya. Karena kasih sayangnya, dia tidak berani membangunkan anaknya. Tapi apa yang terjadi? Allah murka karena dia mengelabui ibunya. Jaji aja takkada macaipi indo'e namacai Puang Allah Ta'ala, tidak. Boleh jadi karena hal kecil menyebabkan Allah murka kepada kita. Untuk anak yang menuntut ilmu, mattuntu paddissengeng agama, de nulle lolongeng tae barakka narekko de napole suju, artinya sujud minta restunya orang tua. Makkoami tu. Iya ko meloki malomo ko jama-jamatta iyami tu. Magai? Ridallahu fi ridal walidain, wa suhtillah fi suhtil walidain. Pammasena Puang Allah Ta'ala, engka ki indo amboe. Na magampang je tilolongengnge. Iyanatu iya mallinoe tonroi mangillau. Istilahnya indo ambo'ta minta keberkahannya supaya Allah menurunkan berkah. Endo, tillau doangengnga, tapassala, magi-magi kasi namalomo jame jama-jamangnge. Engka gaga melo ijama, pasabbi indo ambo'e. Magai? Nasaba nanti Allah berikan keberkahan. Makkuami tu. Iyatu ampai engka yaseng sungkeman. Tapi mega tau sungkemangnge nalai sebagai media, aga istilahna ero? Media naccule tania deni taddenni hakikinna. Lahir-lahir mani mega supaya isoti mani makkodo terrini magani. Banyak ulama tidak sepakat dengan itu. Sungkeman itu cari waktu ketika kita berdua dengan orang tua. Ndak usah nampakkan di depan orang banyak. Pak, ya ko ku yolona tau ega mega bau limana tomatoanna, ya ko de gaga tauna nasalai bawami. Nah, ini yang jadi masalah. Karena magai politisasi agama. Ya maega. Kemudian, rewa kape macedde okkoe. Iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian, magi je nasuroki Puang Allah Ta'ala massalawa, to? Magi nasuroki. Magi nasakada, istilahnya magi salawa e napenting ladda. Nasaba memang Allah juga bersalawat, malaikat bersalawat, tapi masing-masing beda. Tapi magi nasuroki massalawa. Iyaro Nabitta, Bu, pada katonge. Pennoni wae, air itu adalah keselamatan. Pennoni, sudah full. Tapi iya ku ipatamai wae cedde, megangi tabbolloe, naiya monroe. Begitu juga dengan salawat. Nabitta sudah diyakini dan penuh dengan keselamatan dan keberkahan. Tapi illau doangengngi natabbollo barakka e lokko ridi. Iyanatu ampai, iya ko engka tau macipi pakkalinoanna suroi massalawa. Pegai salawa'na. Engka sussana, pegai salawa'na. Magai? Allah akan mengangkat segala kesusahan orang yang banyak bersalawat kepada Nabi. Tapi engka salawa, upasengngi, tabaca lalui akkasiratu ko wenni Juma'i. Sekarang ini kan malam Jumat. Jadi setiap malam Jumat tabaca kasiratu salawa'e. Magai? Supaya talolongengngi syafaatna Nabitta matu ko seri munri. Iyatu tau lolongeng syafaat, Bu, nomoro siddi tau purae mannippi siruntu Nabitta. Iya ko meki mannippi siruntu Nabitta, salah satu amalannya, aja tamacai salama 40 essona. Tuh. Ko engka tau de to nengka namacai salama 40 hari, insya Allah mudah ketemu dengan Rasulullah. Ya, aja tamasussa, aja tamasussa, aja tamacai lalang gangka 40 hari, 40 hari itu. Setiap mau tidur, baca laqad ja'akum empat kali. Dua ayat terakhir Quran, surat Taubah. Kemudian, jangan berpisah dengan wudu. Tetap serasi bajenne. Kemudian, perbanyak salawat kepada Nabi. Di setiap waktu itu banyak bersalawat. Iyanatu ampai to panritata, napagguruki, makkeda, iyanatu tuda-tudang salawatki matteru ri Nabitta. Tapi ero salawa'e, Allahu, Puang Allah Ta'ala, masolli, Puang Allah Ta'ala, ala, Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad, nappa palette paringngeratta lokko Nabitta. Jadi, iyanatu nakkada lapaleng sibawa paringngerang, sisala. Iya lapalengnge wedding yappagguruangeng, iya paringngerangnge mesti ditalakki. Jadi, iya ko tabaca, "Allahumma sholli ala Muhammad," Allahu paringngerangnge okko mopi Puang Allah Ta'ala. Masolli okko mopi Puang Allah Ta'ala paringngerangnge. Ala okko mopi Puang Allah Ta'ala. Makkadapi Muhammad nappa tapalette lokko Nabitta. Iyatu salawat yang dibaca. Aja makie. Wallahu a'lam apakah, tapi ulama meyakini itu. Makkeda nengka tau massalawa na iya motu paringngerang napake matteru akan tembus itu. Coba gare. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad. Jaji, iyapa nalette paringngeratta lokko Nabitta, narekko tabacai Muhammad. Jadi, ko makkedaki Allahu, paringngeratta kui Puang Allah Ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Aja takawe, Allahumma sholli ala Muhammad, sholli ala, Allahumma sholli ala, Allahumma sholli. Magaji ko dakkoro bacai, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Biasa ki mangkalinga. Atau burung beo, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Make palaga. Tidak ada pahalanya. Tapi mabbere selleng. Maccabbang aga, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Padahal dakkoro iye. Apa dia dapat pahala? Tidak. Kenapa? Karena hanya lisan yang membedakan makhluk binatang dengan manusia, karena ada ruhnya ketika manusia yang membaca. Jadi, iyo tentu ampai makkeda ajani baca bawang, mega ladde kammai ni baca bawang, na degaga ise'na. Nah, itu. Biasa ki runtu aga-aga maega dega ise'na. Iya sireppa, oh, kosong. Peppe si, oh, kosong, degaga, degaga. Makanya liseriwi. Iyanatu nakkeda tau panritae, massempajangi, rokoki, usahakangi nengka paringerrang. Usahakangi. Apa itu ko sempajangi bacai cuma lima. Fatihah, salawat, Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Lima mitu baca wajib ko sempajangi. Selain itu sunnah. Jaji ko engka tau memang sempajang, Pak, nakkeda dewa apalai bacana sempajangnge tau kunru ladde iyatu. Na lima mi baca wajib, Allahu Akbar, Fatihah, salawat, syahadat, bere selleng. Iyami tu wajib, bacana roko'e sunnah, bacana tokko pole roko'e sunnah, bacana wajib e sunnah, bacana duduk di antara dua sujud sunnah, tahiyat e dua mi wajib, salawat mi syahadat. Subhana rabbiyal azim itu cuma sunnah. Tania wajib, roko'e mi wajib. Makanya ko engka tau massempajang, Pak, nakkeda dewa sempajang, Pak, dewa apalai bacana, tasuroi lokko naiya Pak Guru, 3 mi menne nassempajang. Iyami ko melo ibaca maneng ibacana, siladda memangngi. Tapi iyami ko iya bawa wajib kan, Allahu Akbar. Bacani Fatihah. Makkeda de naga surah wapala, Pak Ustaz, Fatihah pe mamulangi, Pak, genne kedua. Yang pertama menurut Syafi'i yang wajib, yang kedua adalah sunnahnya. Wedding. Mabbaca surah pura selesai, rokoki. Age baca, subhana rabbiyal azim, tapi dewa apala Ustaz, roko bawanni. Namo makkeda mani, idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Namo iya mitu tapau. Aja mi tabbicara. Itu. Apa dega iya apala? Tokko pole roko dega tabaca, nasaba dega tapala aja manna. Karena tokkongnge wajib, sujud e wajib, duduk di antara dua sujud wajib, tahiyat e paccappurengnge mi wajib, bere selleng lao tau e wajib, lao abio e sunnah. Jaji, iya ko engka tau memang sempajang, na de napala ibacana, iya banna lima jo tapagguruangengngi. Massempajang itu. Makkeda de apa wapalai Pak Ustaz, sianraka je, laoni mabbere jama ko masigi e. Iya nakampa imangnge, kampa toni. Magai manengka mana. Maka gampang. Iya mi ko meki baca manengngi marejjing memang. Doa iftitah bawa 14. Kega meta pake. Iyanatu ampai okko agamae engka standar minimal, engka standar maksimal. Nah, itu. Jadi engka standarna tu, engka standar jenne mako to, majjenne, nabissa bami limana, nappa majjulu mata. De nabissa lima, masuk bai majjulu mata. Engka jenne wajibna, membasuh muka, dua tangan sampai siku, mengusap kepala, de nappa wi doccilie, Pak, doccilie nappa ngewangi. Iya doccilie rupai atau ului. Nappa ajewe kan ngeppami to. Magai di komi pasukku, mabbissa lima, makkalibommi patamai wae ingae, ipakedo-kedo ko kaciccing, nappa majjulu mata, nappa limae gangka sikku, nappa ului siba doccilie, nappa lokko ajewe. Komi pasukku. Tapi engkau pa yase'na iyaro kega? Iya ko nabissai limanna, napakanjaki paringerranna, mabbismillah jolo, nappa mabbissa lima, nappa millau doang, tajagaiyangnga limakku pole ri anu masalah. Makkalimommu tajagaiyangnga timukku pole mabbiccarakka, mabberekkada anu masalah. Iyako majjulu matai, tapancaji rupakku maccahaya, tajagaiyangnga matakku untuk aja nitai anu masalah. Makkuami tu, itu yang sempurna. Tapi engkau pa yase'na iyaro, kega? De najjenne narekko de nasibettu sibawa atinna. Iyanatu naseng jenne hakiki. Engka tingkatanna. Wah, makkuami tu. Jadi, de tu, Pak, Bu, iya tu agamae makko tu, sempajang makko tu, engka tau, oh, maka tenna massempajang, engka tu tau tatongka-tongka, yang penting najamai. Makkeda gurutta kali sidenriang, engka nengka mujama, engka naitajeng, iya ko dega mujama, dega itajeng. Kada itimbang maka pa itu nak tenri timbang anu de, bettuanganna ko engka mujama, engka itajeng, ko dega mujama, dega yassurungang. Ka ko besori monri Nabitta matu tulungi, pakkada, "Makkuami tu kemampuakku, Puang, idi mani bawang." Itu selesai. Yo poko dega ijama, makkada Puang, "Aga je mi, yakko na dia tu ga umbawa." Kan makitu, jadi di situlah kehidupan sebenarnya. Yang penting makkada ka sempajang moki, Pak. Ya ko engka tau makkada, makkada ro tumba lalinro mendega mulolongeng podaing kada taniaga pi palolongeng ko engka na bellang. Pallolongenna iyatu. Nah, makkomi tu kehidupan. Jadi, sikkiri e tapammulai jolo. Makkeda de apa je ikhlas, Ustaz? Subhanallah, subhanallah, taroni. Iyatu de na ikhlas, ipabbiasai jolo. Iya ko teddeni matu, iyatu de na ikhlas, ikhlas ni tu asenna. Jaji iyatu nana lai passa memang topa jolo massempajang. Barasa i jolo. Iya ko manu, pokokna pekku carane rede, massempajang ko. Tapi iya ko teddeni matu iyatu, makkeda tuli suro pa isuro, pateddeni tu menjadi ikhlas. Passidakkai makkoto, ilati patu jolo. Iya ko teddeni matu iyatu latihangnge, ikhlas ni tau, insyaallah. Masing-masing ada tingkatan. Iyatu ampai dalam agama makkoto, Bu. Yang terakhir saya wasiatkan, ini penting. Engka tau panrita, sininna agagae napigau'e napahadere maneng Nabitta. Istilahna napahadere, degaga agaga najama, degaga sunna ilalenna. Itu salah satu maknanya. Degaga agaga najama, denaga sunna. Manrei beppa, ciddi, tellu. Apa iya ko duai genna bali. Sunnahnya kasi ganjil. Itu ampai ko massempajang to mate itu suruh paggenna tellu sap. Karena ganjil itu sunnah. Manreki beppa, iya ko ciddi sunnah. Tellu sunnah to, iya ko duai ka genna bali. Jadi sunnah di dalamnya itu. Mabbismillah ki, menggunakan tangan kanan, makko maneng tu. Kemudian, engka agaga yita jolo, pakanjaki namo tu minungnge, iya ko Nabitta tu minung, mabbismillah jolo, nappa natongai ciceng, nappa akkatellu nemma. Iya ko pun nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Engka to makkeda subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Engka to makkeda nao macica mabbismillah nappa ninung, nappa nemma nabaca alhamdulillahi rabbil alamin, nappa mabbismillah si pema nappa sininung, nappa sinemma makkeda si alhamdulillahi rabbil alamin, mabbismillah si nappa ninung, nappa si alhamdulillah rabbil alamin. Itulah sunnahnya nappa ipalenna wae. Yopi di tongka cica. Engka lalo tau runtu minung, Pak, dena tatutu sumpana nakaba. Ini jadi masalah. Magai, ternyata makkeda tau panritata, iya nengka agaga ibaca salawa, nappa yaccuri sunnahna Nabitta, maka itu akan menjadi berkah dalam tubuh. Inatu nakkeda gurutta aja muanre dalam keadaan junub karena 40 essona natolak dallemu. Kecuali dalam keadaan ada wudu, kajenne. Tapi makkunrai halangan, jangan berwudu, itu hanya untuk laki-laki. Kanya wenni riolo rampei, aja tabukkai jendela ko pura massempajang assara. Sebab itu mengundang datangnya jin, kemudian menolak datangnya rezeki, aja tasanre ko do pintu, 40 essona dalle itu natolak. Kemudian aja tallullukengi waju ipakewe, mattengangi pake ni allullukeng, itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi, ada di kitab Akhlakul Libanin itu. Makanya hati-hati, Bu. Jangan melumuri tangan dengan tanah. Malaki tanah, mateki ni allulukeng ko tanah makkoe. Maderri itu atau tanah yala le gosokengi makko napaja mate. Itu menolak rezeki selama 40 hari. Itu hadis Nabi. Nah, makanya hati-hati ki. Yatu ampai tau panritata riolo engka istilah cappu araba, engka istilah mappuka misi, engka metto kittana. Kitabnya itu adalah Kanzun Najah was Surur yang menulis Sayyid Abdul Hamid, Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi. Iyanatu nengka istilah cappu araba, Pak. Iya, ko Rabu terakhir di bulan Safar, Allah menurunkan bala, napano iya bala e pole Lauhul Mahfuz ke langit-langit dunia, 321 bala. Yatu ampai ko uleng Safari, makkeda Jawae, Rabu Wekasan, Rabu terakhir di bulan Safar. Aga ipigau, mabbaca Yasin, iya ko nadapi salamun qaulan mir rabbir rahim, la yulangi akka 313. Magi na 313? Karena 360 hari dalam satu tahun, dilepas hari Jumat, sisanya 313. Maka jumlah tolak bala selama satu tahun. Itu dalam kitab Kanzun Najah was Surur yang ditulis oleh Sayyid Muhammad Abdul Hamid Al-Qudsi yang dikenal dengan ulama waliullah dari Makkatul Mukarramah. 12 taung okko Massere, 8 taung okko Siria, 13 taung okko Mekah, 8 taung okko Kudus, tama Sulawesi Selatan, 3 taung lebih. Itu. Makanya, maega tu aga-aga nattea tau panrita, itu karena ilmunya tembus. Yopi de na monrie, makkada bawammi. De nawedding. Salai. Tau panritata riolo makkedai pemmali. Yasengnge pemmali, wedding haram, wedding makruh, wedding membawa mudarat. Jadi itulah kalimat halus. De nakkeda paccaramai tu riolo, haram, bid'ah, aga penaseng, makkedai pemmali. Nasaba itulah kalimat lembut yang bisa mewakili haram, makruh dengan mudarat. Itu. Jadi, iya tu ada napake tomatoae riolo. Saya kira iya penting usampaikangngi, mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya berdoa, saya ingin kasih satu doa, Bu. Kahaddesana Nabitta, nanigi-nigi tau bacai, ini penting. Sebenarnya itu surah sederhana. Surah yang paling pendek, tapi surahna Nabitta. Itu Inna A'tainakal Kautsar. Tapala mo to? Alhamdulillah. Iya surah Al-Kautsar, Bu, itu surahnya Nabi. Siapa yang cinta, maka dia akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Yaitu ampai surah andalanna makkunrai yaitu Inna A'tainakal Kautsar. Magi wakkada surah andalanna, tania karena bacanya, tapi mega ladde nonroi makkunrai pake Inna A'taina tu. Mega ladde. Mabbaja balei na amis, yako meki paja makennye agagae, ibissai sara yasenna, Inna A'taina ibacangi pada air terakhir yang dipakai mencuci. Engka aga-aga melo ipabbenni ciaki ko mawarei, tabacangi Inna A'taina nappa tatongko pala lima, nappa tatutu, insya Allah de namawari atu. Yakka nanre de namanasu, talengi pejje tabacangi Inna A'taina, tapalenna okki yase'na, manasu iyatu. Itu ada. Iya ko engka tello, mabbettu ko iwettei, tabacangi Inna A'taina nappa tapatama, paja mabbettu iyatu. Maladde i bombangnge ko to memang kappala, tatajengi nona, engka tu bombangnge menre, iya ko menre ya aja, nopi, nappa tammiccui tabacangi Inna A'taina, tennang iyatu. Engka anak-anak mangaru tengnga benni, moto tengnga benni mangaru, maderri tu teppa mangaru terri, tapatadangi limatta okko sara'na, aja tawerrungi langsung sara'na. Yase'na pala limatta tawerru tabacangi Inna A'taina kaciceng. Aja na langsung, pa maderri tu serru matanna anak ko langsung. Ipatadangi lima yala perantara, itu tangan kanan. Itu ulama sudah bahas itu dalam kitab-kitab hikmah. Jadi itu Inna A'taina surah yang paling pendek tapi sarat dengan manfaat. Jadi mudah-mudahan ini bisa kita amalkan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad.